nhial gɔaa. Bɛ buɔ̱n nyin diaal i̱ duaar i̱ ci kɔn wi̱c cin bɛ kɛ puɔr, bɛ kɛ puɔr, bɛ kɛ puɔr Kuoth cuŋni. Bi gat riɛk ɛ jiäk ɛ pi̱c ɛ ci Nuɛri te kut ɛ cäŋ tɛk kɛɛl ɛ jur yɛ dhol ɛmɔ mɛ jiäk ɛ riɛk jäl jɛn kɛɛl ɛ jur yɛl ɛ gat Nuɛri mɛ kä ruaadɛ. Kä cu Kuoth cuŋni cuɛ tëëdɛ wä gak pal mani. Tëëkɛ te mɛn mi la nhɔkä mi la tɛɛ lɔcdä ni mama mual diaal. Kɛ ciɛk ka wayä, ciɛk ka wayä jɛn raan pal mi di̱i̱t lɔ̱ŋ mi ci kuäär mani jɛ yi̱i̱r. Ala gatdɛ cɛ la ni ɣöö ba wa̱a̱ dee bɛ kɛ rɛy yiëër nɛy ti kɔn la bo̱c rɛy yiëër ti la ji̱ rɛy yiëër inɔnɔ. Jɛ la lät gatdɛ jɛ. Nɛ Kuɔth Nhial in gɔw. Gatdɛ lo̱k ɛ pal la pal kɛ man nyiɛɛrɛ jɛ. Kɛ gua̱a̱th mi tɔ̱t ci gatdɛ cɛ riɛk wä jiäk rɛy yiëër ca ŋa̱c kɛ ɣöö kamɛr ni kɛnɛ jäl kɔɔriɛn. Ci gatdɛ cɛ riɛk wä jiäk rɛy yiëër. Gua̱a̱th mi man ja pal. Mɛ ci riɛk wä jiäk rɛy yiëër ɛ wä ja jiɛn yɛ cin li̱w ca cu käp ala wä cɛ cu ben muɔ̱ɔ̱r raar. Mɛ muan ak duel wal kucä ni jɛ. Cɛ tëëdɛ cɛ wä. Ca wä jiö ji̱n ba ji̱ luɔc wi̱i̱ muɔ̱n ci bi li̱w. Kä mi nɛ i̱ päli kä kɛ jɛ ɛ pal la pal kɛ muɔɔr. Pal muɔɔr jɛn ba i̱ päli jɛ mäni. Te man kudɛ ci man min kudɛ cɛ ŋäc. Te man rɛy pal ɛ cɔl ɛ kuothɛ. Ciek a wayä. Mi ci gat a ɣɔr cuɛ man ɛn tetdɛ ci gat a ŋuk rɛy luaak Kuɔth mi cär kɛ walɛ. Jɛn cär kɛ gaat kɛ mɔni. Ci ni guic ɛn ɣöö kɔn men Nuɛri ɛ thil gua̱a̱ ba luäk ɛ jek thi̱n. Bakɛ luäk jek kä Kuoth ɛ cak ciek. Ɛ ci ciek jiɔn ɣöö ni ji̱n ɛ ciek päl kä ni kɛ kui̱ dapä du. Kuoth ɛ ciek dhɔk ɣöö bi men Nuɛri wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw i̱ bɛ kɛ jak kä ɣöö bi ka kak kä Kuoth Nhial. Bɛ te ni kɛ ciek kɛl mi te Kuoth Nhial kɛ kuac luaac kɛ jɛ. Bä dhɔl Nuɛri päl kɛ jɛ. Kɛn kuac kɔ te pek kɛ gua̱a̱c yiëŋ ɛn thi̱n ɛnɛ. Bi gua̱a̱th ji̱ ben ni Kuoth Nhial bɛ lia̱a̱diɛn ka̱p cuɔ̱ŋ. Ci lɔcda tɛth kɔn mɛn Nuɛri. Dee tɛth ni lɔc wuni ti ciɛ ji̱ kɛ ni wä guɔ̱ɔ̱r kɛ wuni cär kɛ kɛ. Ku kɔn manä dapä cɛ lɛ cieŋ mi tɛth lɔcdɛ. Cɛ lɛ cieŋ mi tɛth lɔcdɛ. Mi lat dee mi lat kɛ wun mi cɔal i̱ Salva Kiir i̱ ɛm mi gɔaa. Cɛ lɛ cieŋ mi tɛth lɔcdɛ. Kɛ ca ji̱ ji̱ pi̱c wä dhɔl Nuɛri ba cuk duun wä Kuoth i̱ caŋ Nuɛri ŋuɔ̱t ɛm mi gɔaa. Jɛn cɛ rɔɔdɛ wany. Cɛr kɛ tiɛp la rɔɔdɛ wany. Jɛn i̱ ciɛn Kuoth la rɔɔdɛ gɛɛr. Jɛn i̱ kuɛ la duɔ̱ɔ̱rkun cäŋ cikɛ tiɛth cikɛ cɛr kɛ riɛm. Dee kɛ jak i̱ buɔy pak bikɛ cɛr kɛ cak. Kä mi cikɛ tiɛth bä cikɛ cɛr kɛ riɛm. Dee kɛ jak i̱ buɔy pak bikɛ cɛr kɛ ki̱n. Ɛ cäŋ kɔn ji̱ dueer kɔn do̱r mi cɔal i̱ Nuäär bi gua̱a̱th ji̱ ben ni Kuoth Nhial mi bɛ lia̱a̱ gan kɔ bɛ ka̱p cuɔ̱ŋ jɛ. Ci raan ɛ dee luäŋ ɛ lät ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bi Nuäär Kuoth la Kuoth cuŋni bɛ la̱t. Gua̱a̱th lo̱ŋ nyan ni mi lip ɛ duel. Gɔaa lɔ̱ŋ lɔ tɛth kɛ ciaŋ lɔ liep. Kuoth Nhial puɔth yɛn diaal nhɔk in nɛn dun tiɛr mi nhɔk yɛn nɛndä. Kuanɛ wä kä diit dan dan. Ɛn gör bä liak ni gua̱ndan kɛ diit ɛ Kuoth mi ro̱ŋ ni jɛn kɛ dee kɔn ɛ ka̱m puɔ̱ny. Kuoth mi dee kɔn ɛ ka̱m liak. Kɔn in di cual in Nuɛri. Kɛ la gɔɔydɛ la ja̱ nyuth ɛ nɛɛkɛ. Kä kɔc lɔaacdɛ la ja̱ nyuth ɛ nɛɛkɛ di cual in Nuɛri. Gua̱n diaal jälɛ thi̱n ɛ mam mam. Gua̱n diaal canɛ jiök nɛɛni kɔ̱kiɛn. Canɛ wi̱i̱kiɛn canɛ kɛ wä cieŋ. Tëëkɛ riet mi gɔaa mi la nhɔk ɛlɔ̱ŋ. Mi la jäl kɛɛl kɛ gaat Nuɛri rɛy duaar. Kɔn nɛnɛ kä wec cual i̱ Tunis. Cieŋ wä lɛl thi̱n ca kɔ woc rɛy wec ji̱ wec cual Tunis ku kal cieŋ rɛy duaar cär kɛ lɛy. Kä cɛ ŋuɔ̱t moc Kuɔth cuŋni kɛ tɛ̈th lɔaac. Ca kɔn gui̱i̱r rɛy duaar an cieŋ ran ɛ wut ɛ cual i̱ Ga̱a̱c Kok. Ca kɔn gui̱i̱r rɛy duaar an wut ɛ cual i̱ Kɔŋ Cuɔr Alɛ. Ca kɔn rɛy gui̱i̱r rɛy duaar an wut ɛ mɛmɛ cual i̱ ŋa̱t ɛ mɛmɛ tekä kä Pangak ni. Kä cuɛ ŋuɔ̱t mɛn Nuɛri kɛn wa cärɛ yiëër liak kɛn pa̱r Kuɔth. Cuɛ kɛn wa cärɛ yiëër ŋuɔ̱t ɛ mi liak kɛn gɔɔy Kuɔth. Ci cieŋ Nuɛri ɛn ɛ dho̱o̱cä. Kɔŋɛ jɛ gaat Nuɛri luäŋ kɛn ko̱r. Ko̱r cɛ bɛ luäŋ kɛn kä luäŋ kɛn kɛ ciöt Kuɔth Nhial kä luäŋ kɛn kɛ ciöt cuŋä. Tiɛny maar mi ci ruac mɛ thaar kä media. Cɛ lar ɣöö wut in cual i̱ Gatwec Juak ɛ ci ben la commissioner in ca kulɛ nyɔk gel tämɛni. Ala ɣöö bi mal i̱ bɛ ben kɛ jɛ. Ɛn kuecɛ wecɛ ruac ɛ thi̱n ɛ jɛn i̱ jɔw guɔ̱k mi cɛ lat. Mi ji̱n wi̱i̱ kä gar wi̱i̱ diɔ̱ɔ̱k ɛ tämɛ ɛn family diɛn te jɛn cukɛ lia̱a̱ wär kɛnɛ cäŋ dɛr ɛnɔ. Nɛ kuɔth nhial kuoth ɣä la lan ni thuɔ̱k ɛn mi la lan ni mama mual diaal jɔw go̱o̱k mi kac cɛ bi lat kä media ɛn nɛ mɛ jɔw go̱o̱k kä kän kuoth thuk nɛ larä kɔn man dual ɛ kuoth. Puɔ̱ny kuɔth nhial, puɔ̱ny kuɔth nhial bi raan dual kɛ jɛ. Ca kɔn jiök rɛy rieni kɛ ca wee dee kɔn kuoth luäŋ ɛ nɛn, ca wee ɣaal canɛ kuoth dee luäŋ ɛ nɛn kä jɛn puɔ̱nydɛ kä nɛn ɛ kɔn ŋäc diaal lanɛ. Ca wee muc ca nɛn ɛ ca wee ɣöö yiëë. Ca wee dee ruaacni kuɔth ti̱i̱t ca wee dee ti̱i̱t du da̱a̱ŋ rɛw ŋäc lo̱cni kɛnɛ ŋäc warɛgakɛ. Ca wee ŋäc luaac ɛŋu ŋäc luaac jɔw kɔn rɛy lo̱cni kɔn mi nyuth kɔn thiaŋ mi gɔaa kä ciɛ mi jiɛk. Kɛ lueek. Go̱rɛ wä kɔn ba loc kä Kuoth. Kuoth kɔn nyɔk ŋi̱i̱c kɛ thuɔ̱k. Gaat Nuɛrä te kɔn thil ram lo̱k thi̱n. Duundɛ ɣöö gat mi te dee riɛm ni Kuoth Nhial cɛ nhɔk. Bi pal kɛ ɣöö riɛm mɔ Kuoth cukni jɛ woc rɛy tetdɛ. Kä ca kɔn jiɔn ɣöö ria̱ŋ mi jiäk a duɔ̱ɔ̱p mi duer. Cɛ lat kä Baibol ɛ Jemith ciök 4. Cɛ wä mɛth kɛ ɣɔw. Cɛ wä ŋu mi no̱o̱ŋ ko̱o̱ri kä ŋu mi no̱o̱ŋ gak gaŋni. Cikɛ no̱o̱ŋ di̱t lo̱cnikun kɛ tin ŋuan in nyiey rɛydun. Kɛ ɣöö go̱r yɛn ŋuan kä ciakɛ jek kä thiec yɛn ɛ cia jek yɔp bia cok gak. Kɛ ɣöö thiec yɛn kɛ duer. I̱ yɔp bia cok gak kɛ ɣöö kɛn yɛn kɛ jek. Mi jek kä duɔ̱ɔ̱r kɛ di̱t luaac bä bä näk ni gaat Nuääri thilɛ Kuɔth kä Kuoth Nhial. Latdu jek ɛ lɔr mi ci gua̱r jek latdu lɔr. Cu jek ɣöö bi gaat Nuääri näk. Cu jek ɣöö bi gaat Nuääri bikɛ bä luɔ̱m. Cukɛ jek ɣöö bi gaat Nuääri kɔak. Kɛ ca jek ɛ tɛn ɛ pa̱ny gaat Nuääri te la̱t kɛ la business. Kä ca kɔn lak ɛ ciöt gua̱n ɛ gat kɛ yiëë buɔy biɛl jiath riɛw ja̱a̱n jam du kan du gua̱mɛni. Kä ŋuɔ̱t ɛ kɛ wäär kɛn cäŋ dɛr kɔk ɛ gaat Nuääri kɔk ɛ ti̱i̱diɛn bi na bath kɛ ciötdu. Ta̱a̱ kä media mɛ tëë ni di ŋuan ni ci nɛy rɔ ŋa̱c ɛnɔ. Tëë kɛ wun mi ciɛ lar ni ɣän mɛɛni jiɛn i̱ dee rɔ woc kä kumɛ tɔ̱ mɛ te jɔk wec ɔni kä jalap. Cua ŋä jiök ɛn ɣöö ji̱n mi ji̱n bi jiɛn yɛn kɛn gaat ti bi nɛy moc gaat ti ki̱th. Ti bi kual ɔ la̱t ɛ la gua̱n kööri a naŋ wi̱i̱ ya kɔn näk cakɛ naŋ wänɛ a kɔn näk cakɛ kɔn naŋ wänɛ cakɛ kɔn näk. Ɛ business nua̱t ɛ te mɛ gaat Nuääri. Kä banɛ luäŋ ŋu banɛ luäŋ a pal. Mi tiɛ mi ci lɔcdan cɔr kɛ ɣöö duerä la lɔcdan cɔr. Ca wee di̱t luaac mi cɛ piith no̱o̱ŋ a duer. Kä duer mi cɛ piith bi ŋu no̱o̱ŋ bɛ liaw a no̱o̱ŋ. Di̱t luaac puɔ̱nydɛ mi cɛ piith ca kɔn jiök no̱o̱ŋ a duer. Di̱t luaac no̱o̱ŋ a duer kä duer mi cɛ piith bɛ liaw a no̱o̱ŋ. Ca kɔn jiök kä Baibol, Jɔn ala Jɔn ni nyɛn tian tëë kɛ riet gɔw ti la ŋak rɛydiɛn. Jɔn ti nyɛn tian tëë kɛ riet mi gɔaa mi ca la thi̱n a gɔaa mɛnɛ. Riet ɛmɔ cuɔl a dee jakä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Rɛy tɛ̈kädan mama mual diaal. Kɛ kɛ riet ɛ ti ɛ jɛn ɛ ca lar kä Jɔn. Nyuth Jɔn ɛ jɛn ɛ ti ɛ ti ro̱ŋ kɛn kɛ ŋa̱th. Kɛ riet ti di ca gɔɔt ini. Ɛ jɛn ro̱ŋ kɛn ɛ ŋa̱th mi di̱i̱t. Mi ji̱ ram ki ŋa̱th ɣöö di ŋa̱th ɛ bi leny rɛy ŋäth kädu. Kä mi ji̱ ram mi di̱t ŋa̱th ɣöö dee ŋa̱th ɣöö dee cu rɛm ɛ rɔɔdɛ. Kɛ riet ɛ tini. Ala thil mi te jo̱o̱k thi̱n. Baibol ɔmɛ ciɛ ji̱ kɛ ɣöö jɛn ni ɛ mecdu bi tin diaal ɛ go̱o̱ri bikɛ jek. Tin diaal ɛ go̱o̱ri bi Kuoth cuŋni ɛ ka̱mi. Ɛ jɛn Jɔn ɛmɛ ciök 5. Kä jɛn ti nyɛ tian ni Jɔn nhiam ciök 5 di ɛ kulɛ ben jɛ kä riet in wäl diɔ̱kdiɛn. Jɛn ca kɔn jiök guamɛni ɛ jɛn ji̱n ɛ kɔn pal kɛ kui̱ ran. Ram mi gua̱n dueeri ti ɛ dueeri ci lat puɔ̱nydu kiɛ ɣän puɔ̱ny ɛn mama mual diaal i̱ cä lat ci dee ŋä naŋ li̱th. Kɛ dueer mi na pal kɛ kui̱du ci kɛn dee naŋ li̱th. Kuäär kä Jɔ̱ɔ̱n jɔ̱ɔ̱n nyɛ tianɛ kuɛ la Jɔ̱ɔ̱n nhiam riet in wäl diɔ̱kdiɛn ɛ bä piny. Riet in wäl diɔ̱kdiɛn ɛ bä piny. Ɛn a Baibol ɛmɛ cu Kuoth Nhial a ka̱mä kɛ 2020. Ɛ jiɛn i̱ yiëë gua̱n nyaadä. Ala ci nyam mi tɔt mi cuarɛ cɔl dak cäŋ ci cäŋ jiɔ mama mual diaal ɛ gua̱n nyakan i̱ ja teni cä jiɔ gua̱n nyakan i̱ cɛ kuoth däk ɛlɔ̱ŋ. Cɛ wä nɛ kɔn nhial can jɔwdan kam nhial. Ni ɛ gua̱a̱ wa käm na jɔwdiɛn nhial tin cu Kuoth ɛ lɛ Baibol ɛmɛnɛ. Tëëkɛ dueeri bi naŋ ni li̱th. Kɛ dueeri na pal ɛ kui̱du te dee ji̱ ka̱m raar rɛy li̱th. Jɛn ci rɔ kɔn i̱ diaal i̱ Kurithini. Tin ca lak ɛ ciöt gua̱n kɛ gat kɛ yiëë buɔy. Jɛn go̱r ɣöö banɛ rɔ̱dan naan kä naŋ kä ŋaŋ nɔm ni ɣɔaa. Kɛnɛ di̱t luaac ila di̱t luaac ɣɔaa banɛ naan kɛ kɛ. Bi kɔn jɔɔc ila nɛy di lac Kurithini. Kɛ thuɔ̱k. Kɛ Kuoth Nhial ɛ kɔn jiök rɛy ri̱n i̱ kɛ ti di i̱ lat ɛ thuɔ̱k bi thuɔ̱k i̱ jakä lɔr. Puɔ̱ny thuk wi̱i̱ ɛ lat puɔ̱ny bi jakä lɔr rɛy ri̱n kä mi dee jäk. Kɛ ji̱ lat ɛ thuɔ̱k. Wun mi cual i̱ Salva Kiir ka̱ram mɛ kuany ala kuäär Ɛ bɛ lat ɛ ɣöö Salva Kiir ci lɔcdä tɛɛth. Kä yɔm mi cɛ ben yɛn mam mual diaal ɛ kuaŋ ɛ kuany ɛ la kuäär ɛ Salva Kiir. Cä ku ben rɛy wi̱i̱da mɛndan kɔn Jikäny kɛ cä ben rɛy wi̱i̱da mɛndan kɔn gaat Nuäär diaal ɛ ku ben duɔl ɛ gaat Nuääri. Dee kɛ jiɔ yɛn gaat Nuääri, mi dee lat kɛ nhiam, jɛn ɣöö ɣän bä nɛɛkä diaal tëë ci li̱w. Bi kɛn ɛ pälikä. Kɔn la kɛn ɛ kɛ baŋ. Ni ɛ riet ɛmɔ lat ɛ kä ruaadɛ, dee ŋa̱c ɣöö dee Salva Kiir ɛnɛ. Ɣöö lat i̱ jiɛn ɣöö ni dee a näk näk kɛn ɛ kɛ baŋ, dee ŋa̱c ɣöö ci dee ŋuɛ̈t ɛ ri̱c ɛ Salva Kiir. Wuɔcɛ ni jiɛ kɛ jɛn cäŋ ɛmɔnɛ. Kä banɛ thuɔ̱k kulɛ jäkädɛ. Thuɔ̱k in ca kula rɛydiɛn ni Kuɔth ɛ ti ko̱ ti ti kɛ ti ca ŋok yiëë. Banɛ jɛ kulɛ jäkä nɛy. Ca kɔn jiök rɛydiɛn ni Kuɔth kä Mɛthiu ɛn ɣöö buɔth cuar cɔr dee kɛn diaal pɛn rɛy puɔl kɛl ɛmɛnɛ. Puɔ̱ny cuar buɔth cɔr mi dɔ̱diɛn dee kɛn diaal pɛn rɛy puɔl kɛl ɛmɛnɛ. Ca wee jiath mi gɔaa puɔ̱nydɛ kä jɛn Bayböl Mɛthiu bä ca wee jiath mi gɔaa cɛ rɛy di jiäk dee cɛ rɛy di jiäk dee kuëër kä jiath mi jiääk cɛ rɛy di gɔw dee ro̱ŋ mi kuëër ɛ kɛn. Lar Kuoth cuŋ tɛ̈th luaacdɛ rɛp rɔɔdɛ cäŋ tɛ̈th kä luaacdɛ wal. Kɛ min gɔaa ci Kuoth ɛ la̱t. Kä kɛ Kiir kä Mathiaŋ kɛnɛ nɛɛkɛ. Thuk duëël kɛn mi ci Kuoth cuŋ rɛw liak rɛydɛ. Kä na dhɛ di̱t dan i̱ kɔn nɛn i̱ Kuoth cuŋ ni jɛ wä juɔc ala jɛ. Ciɛ mari Kuoth mi dee ro̱ŋ kɛ liak kä dee kɔn ɛ moc muc tɛ̈th kä luaac. Tëë nyaatdä mi tɔɔn mi ci duɔl lat mɛn ëë pal kä lany. Cɛ wä la Kuoth ala tɛ̈th luaac kɛ mi cɛ ŋä kap kä thaak mɛni cɛ ŋä nyɔk ɛ naŋ kä thaak in dɔ̱diɛn bä la tɛ̈th luaac ɛ Kuoth cuŋni kä. Ɛn ɣöö te dit ŋuan kä cuk kä thaak mɔni. Ka ji̱ kɛ pi̱c ɛ riɛn mi thok. Ɣöö mi ci Kuoth cuŋni naŋ rɛy thaak mi la la rɛy nyiëŋ kɛn diaal nya bo̱r jiökdä kɛɛliw. Ɛn ɣöö mi ci Kuoth cuŋni cɛ te kɛɛl kɛ ji̱. Rɛy ko̱r wi̱i̱ thi̱n bi Kuoth jiɔn ɣöö gua̱a̱r di lo̱k lia̱a̱ kä cän buɔt gɔ̱r. Käm ni a gua̱n tɛ̈r juc ɛ la duŋda. Tɛ gat mi ciɛ lat in ɣöö jɛn kä gaat dɛɛŋ na kula ruac kɛ kɛ. Cä ma ram mi ci bi kueth kä media bi kueth kɛ lät yɛn ɛ ti jiɛk. Gat riet ci lat cä nhɔk ɛlɔ̱ŋ. Ala gat Ithɛrɛl tɛ ca ji̱th ɛ dap rɛydiɛn mɛ mi cär kɛ walɛ ci kɛn ɛ pal ni ɣöö Kuoth pɛl ɛ jak ni gua̱n tɛ̈r lɔcdɛ jak ɛ kɔc. Kanɛ mi liŋ ɛ pal kɛn ɛ kɛn ɛ pal kä ɣöö Kuoth Nhial käm ni juc käm ni gua̱n tɛ̈r ɛ nɛ ɛ juc. Kä rɛy riet ti ca liŋ kä wun mi cual i̱ Jacua. Ala wun mi cual i̱ Jacua mëë ci Kuoth cuŋ tekɛ kuac luaac ɛ ca jiök kɛn ji̱ tɛ̈r wun cä kɛ ka̱m mi cu ɣä Kuoth Nhial wun i̱ cäŋ ni dɛɛr. Kuoth jak wä ba cäŋ luɔ̱c ni ɛn dɛɛr nɛy thiɔ̱ŋ mi col kä ji̱ tɛ̈r. Cu Kuoth Nhial cäŋ luɔ̱c dɛɛr. Cukɛ nyieny kɛ ji̱ tɛ̈r yɛn bi kɛn kɛ tim. Kuoth jak bɛ lat ɛ jɛn kä Kuoth jak bi ciɛ jiök wi̱c ɛmɔ mi cia ma̱k. Cual tɛm päl yɛn. Nakä diaal. Kɛ ti a lar rɛy Bayböl ɔ. Mɛ kui̱ yɛ la guic ɛ kɔn weri Kuoth wa kɔn wa gɔr kɛ jiɛ ŋu ɛ wä cɛl mi jiɛ mi kɔn tɔ̱ kumɛ jiɛ nɔ. La biɛ kɛ rɛy nyali mɛ ben kɛ dec mi di̱i̱t kɛ dec di cɛ teni kɛn piny ba te cɛ cɛl mi ŋuɔk. Kä bi Kuoth Nhial kɛ ben joc. Ɛ Kuoth mi ri kɛ wä dee kɔn a käm liaŋ nɛ Kuoth Nhial tin kɔn. Ɛ Kuoth mi dee kɔn ri käm wä dee kɔn a käm puɔ̱ny. Kä min gua̱a̱ ca lat. Ɛ cɛ ko̱r mɔ tɛɛrɛ la jɛn. Ɛ cɛ ram dee luäŋ mi tɛɛrɛ jɛ. Ci Kuoth cuŋ jɛ ɔ tɛɛrɛ la jɛn. Kɛn go̱o̱r dee bä lar kɔn rɛy thaak mi cärɛ kɛn mɛn. Kuoth Nhial puɔth yɛn diaal. Ci lɔcdɛ cɛ tɛɛr. Kä tɛ̈th luaac jɛ nhiam luɔ̱n yɛ Kuoth Nhial. Thilɛ Nuäärä buɔ̱m ɛ cäŋ kɛl. Buɔ̱m mi bi kä Kuoth cuŋni cɛ mi a lar wun dee wut dan ɣöö i̱ buɔ̱m Nuäärä bi kä Kuoth Nhial cɛ rɔɔda gɛrɛ cɛ dee cäŋ kɛn pay mi pay bi thia̱a̱ŋ pay lɛ bi niɛl lɛ bi pan. Ala buɔ̱m Nuäärä mi ci Kuoth cuŋni cakɛ cɛ bä kä raan bieni kä Kuoth Nhial. Ban kɛ dup diaal i̱ dee riaw kɛ jɛ ba ɣɔn kɛ cikɛ. Ko ji̱n kui̱ lɛ guic ɛ te mɛ kä dhɔran kɛn i̱ ti ci pal cieŋ ji̱n Christian kä ji̱n ci pal ɛ cɛ li̱m ɛ ŋääthi. Ca lat kä Bayböl Mɛthiu mɛ ciök kä 7. No. Bayböl Mɛthiu mɛ ciök kä 11 ku la riet 44. Ala yiëë mi ji̱ ɛ Luk ciök kä 11 riet 44 yɛ can bath gaatkä. Ɛ Luk ciök kä 11 riet 44. Mëë ci yiëë mi jiäk mëë cɛ jiɛɛn puɔ̱ny ran cuɛ wä rɛy duaar gua̱a̱th mi thil pi̱w. Mëë cɛ wä rɛy duaar gua̱a̱th mi thil pi̱w wä cuɛ ɛn bä luɔ̱ny ni duel ɛ gua̱a̱r dan ɛ jiɛn thi̱n. Mëë cɛ ben ɛ cuɛ duel jiäk ɛ ca rial kä cɛ duel ɛ cɛ gua̱a̱. Cuɛ ŋu bɛ lɛl. Cuɛ ɛn bä ku loc ɛ bä rɔ nöŋ yiëë da̱ŋ bärɔw ti jiäkni kɛn lɔ̱ŋ kä ŋa. Cuɛ ku jiɛn cuɛ yiëë da̱ŋ bärɔw ɛlɔ̱ŋ ti jiäkni kɛn kä jɛ cuɛ ku nyɔk ɛnɔnɔ. Ca kɔn jiök rɛy riet ni Kuɔth cu ta̱a̱ wun ɛmɔ cu jiäkni jɛn kä ta̱a̱dɛ mɛn nhiam. Kɛn göök bal ɛ ti̱i̱t kɔn wä jɛ dee ɛ wa tëk gan kä go̱o̱r ɛ wa nɛmɛ go̱o̱r cälɛ kɛ luɔt. Cälɛ kɛ luɔt. Ji̱n tëë wi̱i̱ ɛ ka̱m Kuoth Nhial, wi̱i̱ ɛ ka̱m Kuoth Nhial. Bɛ ti ga̱a̱c kɛ naath ɛlɔ̱ŋ bɛ kɛ lat kɛ kui̱du. Ti ga̱a̱c kɛ naath ɛlɔ̱ŋ bɛ kɛ lat kɛ kui̱du kä bɛ kɛ lat kɛ kui̱dɛ. Bɛ kɛ lat kɛ kui̱du kä bɛ kɛ lat kɛ kui̱dä. Bikɛ ŋa la mi tëkdu kä Kuoth in cakɛ. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ jäl kɔn nɛ Kuɔth Nhial in raan cak Kuoth te nhial ɛn. Kɛ dee ŋa̱c ji̱n wee cieŋ ni ɛ gatdu cieŋ li̱w kɛ jɛ ken mi jiɛn ji̱n gua̱n gatdu jiɛn man gatdä ɛ bia wä luɔ̱c jɔk kä gatdu ni cia dap. Ji̱n ɣöö thilɛ yɛ buɔ̱m kɛ jɛ ɛ ɣöö ciɛ gatdun li̱m ni yɛn jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɔn ɛ kɔn la̱a̱t. Gua̱ndiɛn ja̱a̱n thi̱n cäŋ nhial. Ɛ no̱o̱ŋ kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä ŋäc ɛ thaak bɛ loc kɛ jɔk. Ŋäc kɔn wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɔn thi̱n ɛ thilɛ kɔn gaat riɛŋ kɛ. Ɛ la gaat kɔn kɛ gaat Kuɔth Nhial. Ŋäc Kuɔth Nhial cieŋ ɛ no̱o̱ŋ kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä ŋäc ci Kuɔth Nhial cieŋ ɛ bɛ loc kɛ jɔk. Ŋu la diɛɛr kɔn ɛn jɛn la Kuoth jiök ɛ ji̱n Kuoth ɛ ci nɛ cak kɔn do̱r mi cɔal i̱ Nuäär. Ɛn ɣöö ti di̱i̱t kɛ gaatku ci nɛ kulɛ ka̱m kaadu piny nɛyɛ ɛ jɛn ji̱n yup yieenä. Ɛ jɛn yup kuɛɛni gua̱a̱r di̱t lam ni tëëdiɛn ɣä guic i̱ gua̱a̱k ko̱o̱r. Kä lam ni cɔwkiɛn guic i̱ ji̱n. Ka gaat kä bikɛ wä win. Cɛn dee bɛ liak ni buɔ̱m ni la jiök ni Kuoth Nhial i̱ gua̱a̱c mëëdan ɛ kän Kuoth ni ŋi̱eec la guic i̱ bum ni Nuääri. Mëë ci Kuoth cuŋ ni ŋä ben ŋi̱eec kɛ riet ti cua ŋa̱c in ɣöö gaat kä ni la kɛn wa juɔc la ka juɔc Kuoth ja bä ci ka juɔc dhɔr. Kuoth ja ba tɛn nhiamdiɛn. Ce̱tkɛ mëë cɛ lät kä pɛɛri. Kɛn ni nɛɛkɛ mëë ci pɛɛri wä jiɛɛn i̱ wëë na cuɔp lɛɛr cuŋ wä tuɔɔk kä jɛ ci dee ria̱a̱r kɛn li̱w kɛ pi̱w. Mi ji̱n i̱ guic pɛɛr ɣän dɔ̱diɛn te mëë wun mi cɔal i̱ Salva Kiir. Salva Kiir ɛ pɛɛr ɣän kɛ rɛy tɛ̈k gatdɛ kɛ li̱w jɛn pɛɛr ɣän kɛ jɛ la cärɛ la cetɛn. Cärɛ la gua̱n jiäŋ ɛn Salva Kiir kɛn nɛ kɛ kɛn ji̱ cärɛ la cetɛn. Thilɛ plan ɣöö gaat ji̱n ɣöö bɛ ti̱i̱t kua̱th cuk ti kɛ näk thilɛ jal luaac. Ji̱n ɛ kɔn jiök kä di̱n an ɛn gaan muɔ̱th mi thil jath luaac. Kɔn cuanɛ dual kɛ jɛ kɔn banɛ ŋɛny dee rut. Kɛ ɣöö ci guut ɛ thiaak riet kɛl mi tɔɔt bɛ jakä thil. Riet kɛl mi tɔɔt inɛnɛ bɛ Salva Kiir bɛ waŋni kɛ liw gua̱a̱th tëë. Kɛ ɣöö thilɛ ci tin ɛ ka̱n nuŋ South Sudan. Wä den weri dee kɛ bɛ luäk ɛ jɛn i̱ guic yɛn ɛmɛni Gambɛl ni mɔ ca kɔn tuɔ̱thin. Kɔn do̱r mi cual i̱ Nuäär lät kɔn ti diaal ɛ ga̱y ga̱y in ɛ la wä thilɛ kɛl mi rur kɔn cɛ. Go̱rɛ pal mi di̱i̱t. Mi ji̱ ram mi la kuäär kä Gambɛl kä ci näk ɛ nɛɛku näk ɛ nɛɛku ciɛ guic ɛ gɔaa ji̱n mëë lɛ cuël Kuoth kä wäär. Mi rɔɔdu kɛ ka kɛl kä ruaadɛ mi ɛ buɔth i̱ cua ŋal ɛ näk ɛlɔ̱ŋ ɛ ci kuän jakä mi nhiam mëë rɔ moc ka kɛl. Mi dee Kuoth Nhial dee cär kun lɛp kɛ jɛ yɛn politician diaal ɛ Gambɛl. Mi dee Kuoth Nhial cär kun lɛp kɛ jɛ yɛn dee diaal ɛ Gambɛl. Mi dee Kuoth Nhial kun cär kun lɛp kɛ jɛ yɛn Nyabuɔr juak in te Gambɛl. Ran ɔ mi moc kɛ thaak ɛn wä mi ku do̱r jiɛ riar kɛ jɛ riar mɛni. Kulɛ ŋä la ŋut rɛy do̱r. Ji̱n ci Kuoth cak do̱r Nuääri mi ku do̱r Nuääri riar kɛ riar mi jiɛm mi ciɛn ɛmɛni luaŋ rɛy do̱r ɛŋu. Tiey rɔɔd. Luaŋ rɛy do̱r ɛŋu mi la lat in ɣöö män Nuäär kä ŋuan la̱r kɛ tɛ̈th luaac ɛn mama mual diaal. Kɛ ci nɛy rɔ moc kɛ man män Nuäär diaal kui̱dun. Mi no̱o̱ŋ män Nuäär diaal cäŋ a cä kɛ lɛt jɔɔk thi̱n te kɔn ɛ community lät kɔn thi̱n kä te kɔn ɛ cuec lät kɔn thi̱n. Duŋni ɣöö ɛn man män Nuäär diaal mɔ cɛ lät lɔ. Kɛ cieŋ rɛy ji̱ kɛn ɣöö gua̱a̱m mi ci män Nuäär diaal kulɛ mat thi̱n dee te ni ciöt jɔɔk thi̱n. Tiekɛ nɛy diaal ŋuan ni kuäär malä kɛ yi̱r ti ɛ waŋdiɛn lɛp thi̱n. Mi ca ji̱ kɛ Kuoth cuŋni la ja pal kɛ la ɛ pal kɛ la beni piny. Beni piny ɛ Kuoth Nhial. Liakɛ gɔɔydɛ kɛ diit. Ŋäcnɛ nɛ Kuoth amärɛ nɛ. Jɛn ɛ kua kɔn jiök ɛ Kuäär Yecu kä cok ɣöö yɛn nyɛ Jerusalem mi cuarɛ wi̱i̱ ɛ kui̱dä pa̱a̱rɛ kui̱dun kɛnɛ kui̱ gankun. Dɔ̱r mi cɛ tekɛ riɛk la ri̱n wi̱cdɛ Kuɔth Nhial. Kä ma thiecä mi dɔ̱diɛn dee wä kä yɛn Nyabuɔr jiök kɛɛliw in te rɛy wec kä gaat duany gɛɛkä. Ɛn ɣöö mi cɛl mi lot kɛnɛ. Ɛn an ci cua gui̱ni ɣöö mac ɛ te ŋak gɔ̱ dee naŋ dee yɛ wä lɛl ŋu. Kuoth Nhial a tëë kui̱ cuŋä jɔk ŋä yɛn. Cɛ la na pan ɣöö ɛn ko̱rɛ ci tuɔɔk pan kä jɛ. Ala ɣöö te yɛn kɛ duer. Kɛ mi na yɛ jiök nɔ yɛn i̱ bia nɛy naŋ kä ci yɛ moc kɛ ŋuak ti naŋ yɛn ɛ kɛ. Cia na dee lɔ wä päth dee yɛn nyaŋ ni kɛ dee kɛn wä. Jɛn ɛ jiök yɛ pal a mi cɛ lät ɛ thiec nɛy Kuoth cuŋ ni wä cɛ lɛ ko̱r mi di̱i̱t mi go̱o̱n ɛ bal a tɛɛr Kuoth Nhial kä Nathɛr kɛnɛ Wulaŋ. Naŋ nɛy tɔ̱ dup diaal i̱ yɛn naŋ ɛ jɛ yɛn ɛ da̱a̱ wa pɛth. Ben yɛ wä luc yɛ gɔaa. Kä Kuoth Nhial cɛ lɛ bɛ dee tɛɛr ko̱r ɛmɔni dee kɛ moc ɛ yiëë dual mi dee kɛn puɔt kɛ jɛ. Ciarɛ kɛ wa path ram nhök tëkdɛ kɛn cɛn wa pɛth. Jɛn ɛ bä la̱t yɛ mi cär kɛn ɛmɔni ciarɛ kɛ wa path. Mi kɛn jɛ kual kɛ rɔ̱diɛn kɛ la wä ci lɔ ɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Kɛ gaat ti te kä Burɛ Biey bä. Yɛn di̱t diaal te kä Burɛ Biey. Lar yɛ tɛ̈th luaac. Kiɛ ni diaal kä ji̱ ŋiɛr. Kiɛ ni diaal kä tɔ̱ kɛc. Kä cia mi gɔaa la lo̱ŋ cia gaatkun ya jiök ya gɔaa kɛ jäl kɛ wee. Jɛn mi gɔaa nɔmɔni. Dee lɔ tɛth yɛn gua̱a̱ri diaal. Dee lɔ tɛth yɛn maari diaal. Dee lɔ tɛth yɛn gaatkä diaal la Nyabuɔr jiök. Ca kɔn jiök rɛy riet ni Kuɔth wa lunh guur kɛnɛ muɔɔr kɛ ɣöö ba ji̱ puɔth bi tëkdu bɛ jɛ nyuur muɔ̱ɔ̱n. Ciɛ muɔɔr daap bä kärɔal. Ji̱ ta̱a̱ nɔmɔ täämɛ ta̱a̱ cin ɛ ta̱a̱ gaat nyin ŋuan ti te ni kɛɛl kɛ i̱ ta̱a̱ guɛɛ kɛɛl a gaatkä. Kä guic kɛn ɛ la mandiɛn. Te gaat Lɔw Nuäär tekɛ thi̱n, te gaat Pangak tekɛ thi̱n, te gaat Ji̱keny tekɛ thi̱n, te gaat Bentiu tekɛ thi̱n. Guic kɛn ɛ la mandiɛn. Lar kɛ tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ kɛn gaat te i̱ talɛ gua̱a̱th mɛn kɛ ŋäkɛ. Kuɔth Nhial puɔth thiekdiɛn ɛ kä rɛpɛ. Ram thil lat ɛ Kuoth cuŋni ɛ moc kɛ lat. Ram thil dɔk mɛni Kuoth Nhial ɛ moc dɔk mɛni. Ɛ jɛ riet ɛn ɛmɔnɛ. Kä jɛn tiɛŋ ɛn ɛmɔnɛ nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw. Dee jiö cɛ lɔcdä tɛɛth ɛ Kuoth cuŋni puɔth kɔn mi ji̱ ram pay ben ala gatdan ɛ pan ɛ cä jɔwdɛ jɛ kä media ci cië mani diaal cikɛ jɔɔc. Cië mani diaal cikɛ jɔɔc. Thom ni palu mi tëë gat mi te jɔɔr Kuoth cuŋni gua̱a̱th tëë thi̱n a nyuɔth. Kuoth cuŋni gua̱a̱th tëë thi̱n nyuɔth. Cië mani ɛ kä tiɛm bi cië mani jɛ ŋa̱c gatdan.